Halo guys, ketemu lagi dengan saya Isya Masas. Malam ini saya kedatangan tamu dari Pasar Minggu. Keluhannya batuk, pilek, badannya anget. Jadi masuk angin udah 4 hari katanya. Mau dikerok aja datang ke sini. Terus tadi sudah saya kerok merah tuh. Terus baru saya minta izin. Boleh nggak direkam? Boleh. Jadi sekarang saya mau rekam. Disaksikan videonya sampai habis. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Selamat menyaksikan. Mendingan duit yang tadi apa yang ini? Hmm? Apa ini? Heran banget kan guys, lihat tuh. Tangannya mana? Ini namanya masuk angin udah ke dalam. Benar. Dikerok dulu, dihilangin. Hmm? Dikerok dulu, dihilangin. Oh, gua langsung bentuk. Saya udah kentut guys. Diam, astagfirullahaladzim. Perutnya juga kayak kembung nih guys. Bunyi guk guk guk. Ya kan? Bener gak? Ayo jangan miring-miring. Netizennya nggak kelihatan tuh kalau miring-miring. Meh, males deh.
benar. Beli apa sih? Beli. Ayana mau nggak? Satu deh. Yaudah rendang. Rendang. Wah, mukanya kelihatan. Ayo, bener, Bos. Udah pelan banget ini. Hitam banget tuh, guys. Harus kelihatan matanya tuh. Oh guys, merahnya guys. Pelan-pelan banget. Nah, di sebelahnya. Emang gak mau sembuh nih.
Lihat tuh guys, sebel deh. Ini emang udah sakit nih, udah meriang udah 4 hari. Sedikit lagi dah. Oh. Astagfirullahaladzim. Males deh. Coba rasanya gimana? Enteng? Rasanya enak? Hah? Heran deh guys. Walaupun segitu aja tuh mehe-mehe. Oke guys, sampai di sini dulu video kerokan. Gimana rasanya? Coba testimoni dulu. Gimana rasanya? Enakan nggak? Benernya enteng. Ya. Lu guys, saya sampai kentut guys. Udah nih. Oke guys. Udah katanya. Coba lihat belakang. Belakangnya, kerokan belakangnya lihat dulu. Oh, ada bunyi. Oh guys. Terima kasih sudah menyaksikan video isi masa sampai habis. Semoga habis dikerok badannya enakan ya. Ya. Ini orang Padang guys, jadi manggilnya udah. Semoga badannya enakan ya dah. Enakan nggak? Enak banget. Enak. Tuh udah ngepilek kan? Bener gak? Tadi kayak ini guys, meler. Sekarang udah enggak serat-serot tuh. Bener gak? Pakai balsem. Yakin? Terima kasih sudah menyaksikan video ini sampai habis. Semoga video ini bermanfaat buat yang sakit. Semoga menjadi hiburan buat kalian yang nonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Sampai ketemu lagi. Dah. Itu guys, kerokan. Punggungnya aja, punggung. No, lihat no. Sininya ya, mau nggak?